Mae'n ringo. Shut up! Mae'r amser wedi cyrraedd. Mae'n amser ffindio allan be yw Chinese gorau Cymru. A chi sydd wedi dewis ble I fynd tro yma. Let's fucking do this. Amser cwrdda fan rifi. Mae'n byw yn Cyfyrddin, Catref, pobl yn Mart a'r mullet sy'n byw yn spread. Leighton, y prick, siw mai. Chili bars. Mae'n gweld Leighton, os gwelwch chi, mae'n gweld ffocin Leighton. Dyma Leighton, fan hyn. Chinese gorau yng Nghyfyrddin yw'r Fortune House. Telephone. Fi roi wrong number mewn I fi. Hello, Fortune House. Can I place an order for a set meal B, please? Thank you. Bye-bye. Bye. That's touch neis cofio. Dyna mab y mab. A beth I Dani fan hyn? Dani, cucumber, ribs, edrych fel cath, sesame prawn toast, spring rolls, crispy seaweed a chicken, lemon chicken, a nofio yn y lemon. Mae Dani rice. Nawr, dyna ni fod I cael chow mein. Ti'n gwybod na? Naughty boy. A prawns, aromatic duck, pancakes, lovely, crispy chili beef, edrych bach yn soggy, a wedyn veg. Ni ddim moyn y veg. Y ribs yn tasto'n neis, heb llawer o brastau. Crispy seaweed, lovely. Prawn toast, lovely. Spring rolls, can't be arsed, so really moyn trio nhw. A wedyn, y lemon chicken. Nawr, chicken yn really nice, so mae'n edrych fel am rwy'n wedi cael piss mewn e. A special fried rice. Dim llawer o cig, dim llawer o prawn, dim llawer o chicken. Not so special fried rice. Fi ddim yn offi llysiau gyda prawns, ond oedd y prawns gyda llysiau yn tasto'n neis. Mae'n jyst yn dansio gyda'n gilydd, a mae'n tasto'n ffantastig. A'r aromatic duck, mae'n jyst, mae'n jyst yn dwlu ar fe. A'r crispy chili beef. Bydde ddim even oed yn crispy. Mae da fi fucking problem gyda hwnna. Mae angen sgorio y Fortune House. So mi eisiau cymryd dim byd yn personol, paid bod yn upset. Mae'r Chinese yma yn sgorio 4 allan o 5. A pham? Oedd y crispy chili beef ddim yn crispy. Ond yn gyfan, oedd e'n really nice. Meddwl bod sgôr ti bach yn shit. Fi wedi dod yn bell iawn. Come on! I neuadd J&J I bango Chinese nesa. 5 merch hyfryd iawn, rhwng fi fan hyn. Lle ni'n mynd heddi? Chance. So what be ti'n gweud? Language barrier. Right, phone. Mae'n meddwl bod nhw'n busy. Come on, Chan. Dim enw ydi Chan. Mae'n ringo. Shut up! Hello, siarad Cymraeg? Oh, great, diolch. Lovely. So, dechrau off gyda fortune cookies. There is no substitute for hard work. First in, last out. Digon teg. Fair enough. Dechrau gyda pen yma. Mae da ni'r crispy chili beef. Dwi ddim yn crispy, llawn chili. Dim rhy dwym, ond yn hyfryd. Rice. Yeah? Yeah, do. Okay. Salt and pepper chicken. Gyda lot of chilies. Okay. Fi'n okay. So far. It's not as hot as me. Sweet and sour, Cantonese style. No, mae hwnna'n really Mae'n soggy. really nice, fi'n meddwl. No, really soggy. Ti'n just yn fussy. Fi yn fussy. Mae pan fi ma. Beef and black bean sauce. Oh, no, mae hwnna'n neis. Beef ddim yn chewy chwaith. Crispy chili beef fi. Nid from a grown mug. Mi'n alright. Lovely. Just i roi gomod yn ceg fi. Sorry. Noodles aman, denau iawn, ond hefyd yn blasus iawn. A nawr, stop, bwyta rice ti. Mae'r amser wedi dod. Ti iawn? Pai marw, marw wedyn. Mae'r amser wedi dod I sgorio y Chinese yma. 4 allan o 5. Bydde fe'n 5 allan o 5 os fydde'r crispy chili beef actually yn crispy. Boom. Hwna'n shit. Da iawn. Diolch a tara. A dyma ni y lleoliad ola. Almond fucking food. You know how we do. A ni yma yn T. Joseph. Sure. Ni'n mynd I order Chinese o Manford House. Let's fucking do this.
Mae'r Chinese ola wedi cyrraedd o'r nefoedd. Ni wedi mynd am crispy chili beef. Curry, beth i cael o'r Chinese? I'm excited. Chicken fried rice. Gyda peas. Dwi'n cymryd y peas. I can't even say it. Rocket pineapple? Mae'n neud stwff ti'n tasto neis. Mae'n amser dod i trial curry yn. Boiled rice. A be fi'n meddwl amdano boiled rice? Fucking pathetic. More pointless a bacaloriaeth yn Cymraeg. Fucking useless. I bet chi'n mynd i neud gyda mewn bywyd chi. Curry braidd yn neis. Well na be o'n i'n meddwl, ond mae'r chicken yn chewy. Chewy fel gwm cnoi hen o dan penol chi. That's all I had. Crispy chili beef, soggy. Boiled rice, pan yma. Duck o dan lettuce, fuck off. Bag o pancakes, again, fuck off. Cucumber, great. Fi'n i sgorio fe. 3 allan o 5. Ond, oedd e'n fucking good laugh bod i ti. Yeah, definitely. Fi yn stuffed, ond nawr, mae angen enwi'r enillydd. Oedd 2 ohonoch chi yn gyfartal. Fi'n sori Leighton, ond mae'n merched, a dwi'n dwlu am merched, so nhw sy'n ennill. A diolch am ffucko fitness fi lan.